Pak. Selamat pagi, Pak. Jadi kalau kalian ketemu sesama Aerox tuh ya saling sapa, bro. Kasih klakson gitu. Mau head on, mau standar, tetap kita tuh harus saling sapa ya. Jangan sombong. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan channel gue Rezan Zikri. Jadi kesempatan kali ini gue mau berangkat kerja nih teman-teman ya. Sekarang pagi jam setengah 7 lebih, tanggal 11 November 2021. Gue mau coba cek sound Purson ini knalpot. Berhubung sekarang kan lagi ada operasi lodaya. Sedangkan kan gue perjalanan ke Bandung itu pastinya banyak banget polisi. So jadi di sini gue mau nyoba reaksi polisi. Gimana sih kalau Aerox pakai knalpot roban ya, kayak Aerox, NMAX, PCX gitu loh, ADV ya. Nah, jadi kita langsung OTW aja guys. Ini gue posisinya di Ranca Ekek ya. Kalau kalian posisinya Bandung Timur pasti tahu Ranca Ekek itu di mana. Nah, kedengaran nggak tuh? Tuh kan. Berhubung kan sekarang lagi ada operasi lodaya itu kan. Nggak tahu sampai tanggal berapa itu gua lupa. Nah, jadi di jalur Ranca Ekek sampai Bandung itu kan banyak banget polisi, terutama di Cileunyi itu. Kalian pasti tahu lah kalau daerah Kabupaten Bandung mah. Cileunyi, terus Cinunuk ya, Cibiru, terus Soekarno-Hatta itu kan banyak banget polisi coy. Nah, kita bakal coba gimana sih reaksi polisi kalau Aerox pakai robuan gitu. Apakah diberhentiin atau gimana ya? Karena semenjak gua pemakaian roban seminggu kemarin ya, ini pemakaian motor baru semingguan lah pakai knalpot roban. Gua tiap hari pulang pergi ke Bandung berangkat kerja, alhamdulillah aman-aman aja kok. Dengan kondisi motor gua yang standar lah, plat nomor ada, spion, bar N ada. Untuk masalah spion bar N di Bandung mah ya masih worth it lah, gak masalah kok, yang penting fungsional. Alhamdulillah gua belum pernah diberhentiin atau ditilang soal spion ya. Ini sih sumpah adem banget ya, ciri khas roban tuh ya. Ciri khas roban itu bener-bener adem. Tapi untuk tarikan atasnya ya lumayan lah. Ini kan gua beli second teman-teman ya, beli second kemarin tuh, dan gas fullnya baru gua ganti, terus packingnya juga gua ganti baru, jadi enak kayak seperti baru lah. Cuman untuk konsumsi BBM di sini berapa ya? 39,7 anjay. Kemarin pas pakai knalpot orsinil itu 4142 cuy. Sekarang 39,7 anjir. Gila. Jadi agak sedikit boros ya. Apalagi kan motor gua kemarin udah naik kompresi ya, cuman belum di porting doang. Untuk suara idle juga kalau pakai knalpot kayak gini mah beda banget. Ini mah gua udah ngidam-ngidam dari dulu punya Aerox, pengen knalpot roban gitu. Gak tau, gue nggak tertarik aja gitu kalau misalkan ganti pakai knalpot yang racing.
Gak tau, gua risih banget kalau pakai knalpot kayak gitu. Paling suka tuh kayak knalpot kayak gini. Kalau yang knalpot lebih agak budget minim tuh kayak AHM ya, lumayan itu juga AHM adem. Cuman gua anehnya pengguna Roban banyak yang bilang kalau knalpot Roban tuh katanya ngempos. Tapi nggak tahu ya, mungkin ini mah perasaan cik Sundanya mah. Tapi alhamdulillah gua pakai knalpot ini enak-enak aja. Tapi kenapa gitu loh, banyak yang dibobok knalpot Robannya. Pokoknya itu di depan nanti ada polisi. Setiap hari suka ada polisi ya di bawah jembatan tol baru Cileunyi. Buat kalian yang gak tahu kondisi Cileunyi kayak gimana ya kayak gini nih. Kita lihat ya. Sekalian kita lihat respon polisi kalau ada ya. Kalau ada kita lihat respon polisi kalau Aerox pakai knalpot Roban gimana. Nah, ini nih kondisi jalan Cileunyi, guys. Duh, nggak ada, biasanya di situ pada polisi. Di situ suka pada ngeberhentiin tuh. Kalau misalkan ada yang melanggar atau gimana, suka ditangkep, suka diberhentiin. Gak tahu pada libur kayak gimana ini polisi teh. Aerox nih bos. Kalau sesama Aerox tuh ya saling sapa gitu cuy. Jangan sombong kalian teh. Jangan adu gengsi kalau di jalan tuh. Kalau mau motor standar, mau udah head on, tetap saling sapa ya. Enaknya jalanan hari Sabtu tuh kayak gini tuh. Aduh. Mantap gak tuh cuy. Untuk settingan CVT gua tetap sama cuy, masih tetap sama, gak ada yang dirubah lagi. Cuman untuk roller sih sedikit diringanin lagi, gua diringanin lagi pakai 8 sama 9 gram karena gua nyari buat tarikan tengahnya. Kemarin pakai roller 910 ya kalau nggak salah ya, 910 itu untuk tarikan tengahnya rada nahan, tapi untuk atasnya mah mantep banget. Ini gua 1 bulan bolak-balik ke Bandung, kilometer udah mau 22.000 anjay, gila. Sekarang tuh banyak banget pengguna Aerox, bener sumpah. Apalagi lihat Aerox Neo, aduh mantap banget cuy. Wih, komunitas ceper masih ada ya, komunitas ceper. Gila ya, owner Aerox tuh pada kenceng-kenceng ngejalaninnya deh. Aduh.
Aduh, tungguan atuh. Aduh, aing mah. Tong kenceng-kenceng lah, sieun. Aduh. Ah, beneran hejo deh lampu merah nage. Aduh. Ambil kanan ah. Bus. Sok sieun tarik-tarik teuing euy. Ada polis tuh di depan. Oke. Ya. Ya Pak, halo Pak. Aduh. Ya Pak, selamat pagi Pak. Ya. Jangan ngaku hedon, jangan ngaku kencang. Kalau ketemu polisi masih ngumpet-ngumpet. Aduh. So jadi gitu aja vlog KJ gua ya. Ini tuh mau nyobain Purson knalpot Roboan second ya. Apakah masih bagus buat kalian yang beli knalpot Roboan second? Mesti hati-hati juga, lebih detail kalau mau beli second. Terus ya sekalian kita lihat tadi ya respon polisi gimana kalau akhirnya pakai knalpot Roboan, ketemu ngabers Aerox juga. Jadi kalau kalian ketemu sesama Aerox tuh ya saling sapa bro, kasih klakson gitu. Mau head on, mau standar, tetap kita tuh harus saling sapa ya. Jangan sombong bro. Ini mah gua waktu itu pernah diklakson nggak ngejawab. So jadi gitu aja video dari gua dari Zikri. Semoga kalian terhibur ya. Kalian jangan lupa like, comment, dan subscribe guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.